Oh, lahai abang ke yo, ladak hedi, Deopani amondir along hedi, ladak damji pulote lahai abang si pon nangpo yo. Yo. Lahai abang ke hedi, rak damji pulote lahai abang ke honsai de lo, lahai nam pon nangpo, nam ponsi hedi, anke rak dam nangpo. Cho, dak ke kethe so si pen. Yo, lapu anatthu hedi. Pu anatthu ke labang ke sop sa bagan sai de lo, anke ladak abang ke hedi. La kongkong an ke hedi, la sop kulat sai de lo yo. Kulat mane hedi lahai along abang ke pipine thesere thekombong lahai keponji athai lo hedi ladak pen amatsi. La pine hala plastic agamla pen hedi ladak pen nanglodunpo. Plastic gamla pen nanglodun si hedi. Anke mo ako vanglo pulote ako nangchethon thu nangpo, son jat lo. Labang helo yo. Oh. Gate ke lahelo yo. Dak pen lo non kelot nangpo. Anke dak abang ke Deopani Durga Temple. Deopani hedi. Anke dak abang ke ilitum Karbi pen pulo abang ke Arnam Langpi pulo dak hedi. Oh, non ladak deke tangpo ladak abang hedi. Labang ke Deopani mondir along kelot cheng adon ri abang lo de labang ke. Anke dak pensi. Yo, anke dak netum lo dampo de, dak paklang dampo. Oh, jo. Non ta second time lo non neli, non neli, aphrang neli 2016 lo. Ladak ke hedi. Aphrang aphrang abang vang-o hedi, amat so dak vangve arding pik lo, amat non vangpin an lo yo. Lasi ya tame paklang nang mati di. Oh, yo. Dak ke lalo Deopani mane Deobar arni mane pini ke Deobar mane Bhomkuru arni lo mane di. Nelitum abang ke non areng sam si ladak abang ke nangpale ma hedi la mane itum abang ke lahai dan pipine lahai nangchethon lahai atum abang ke non abang ke apor kalilo mati di, non abang ke apor dam ejet lo anke pu lom hedi lang nam nang hedi. Pu lom an ho. Jo. Anke pu hedi nanglitum jongsi ladak la Arnam chardom nangji pulote hedi ladak abang ke keng kachingroi tekang athai lo yo, labang ke dongkol do mati di, laso dongkol along pensi keng chingroi pon nangpo, hadak arlo lo doni pulote hedi. Oh, jo, athai lapu cholo do mati, hadak hai Deopani mondir along hedi, ladak abang ke lapu abang ke kangni athai sai de lo yo. Lahai lom an hedi arum along anta mane plaster kuri lap yo. Lahai ke. Dak ke hedi mainly abang ke hedi. Jo, lahai lom anta hedi la arong lom anta hedi pu amat kok tekang lap lo. Jo. Angton kok tekang lap lo mane lapu lom lahai nangkekok hedi, lahai kekok abang ke lalo. Ladak kevang atum si lahai kekok hedi. Mane mo ladak Deopani athai mane lapu hedi la lake chiri arong mati hedi, lake chiri arong lo. Laso chiri arong along abang si hedi ladak ingchin lapu ingkai chen lo, laso ingkai chen along hedi ladak si kekok kok. Anke. Pu abang ke milur kekai athai sai de lo yo de. Milur kekai athai sai de lo. Lapen ladak abang ke hedi labang ke chiri arong lo yo. Lahai pi pusi kekok rai ma pulote hedi, lahai ke sop phita ke-er sai de lo, laso phita ke-er kekok ke hedi. Komatne atum jongsi ladak kopine akemang chopachoni pulote hedi, laso phita nangkokpo. Anke mo chundet lo pulote hedi, laso phita nangchephri nangpo pu ajat lo yo. Anke ajat aphita tame hedi, ladak masi la kok tekang lo pulote mo ke nangchochinidetji tahai mene mene di, mo akaprek aphita tame ladak chehek nangpo ason ajat lo. Lasi lahai abang ke ladak hedi kevang homoi ladak abang ke chohoron tekangpo. Chohoron tekang, chardom tekangpo, lapen hedi pini chechak tekangpo ladak bolidan tame pini hedi lahai pen tame ladak chechak tekangpo, ason tekangpo, anke lahai abang ke rak tekangpo. Pu, yo. Aphrang hedi la hal arum halahai lom an hedi kok lap titi ya ho. Yo, arum kok lap titi la angkur lom an hedi lahai abang ke sop la phita posai de lo don mali de. Phita posai de lo ma non abang ke hedi laso angchin abang bikok lo yo, ma non abang ke hedi ladak abang si kok thai de ti lo. Apap bom non nang hedi. Pu abangke milur kekai athai le. Oh, lahai abang kekai tekang pasai di le yo. Pu abangke milur chekai bomlo. Lapen, ladak arlo si hedi Durga murti dodun marli. Laso arlo si hedi la pujari lahai atum ta laso arlo si dolo. Ladak hedi, pine prosad pi pine lahai hedi la arlo pon nangpo, arlo si haladak hedi, pine pujari abang dolo, kardom abang hedi hadak si abang nangchangchari pidunpo. Dak abangke prasad ghar, ladak abangke hedi, thesere, thekombong pi pine lahai. Ladak na nangbi athai lo, mate hala, kopilo, narikoi pi pine hala hedi ladak abang kapanghang athai le yo. Ladak lapu abangke arosomar saili, la arosomar a-line lo, pu abangke pinsomar atum kedo a-line le yo. Hala helong ta hedi pu masi kok thip lo. Lahai atum nang hedi mane la adap ebela abangke ladak abangke chardom chardi atum do mane hedi pine prosad pi pine lahai nangkachethon atum hedi. Amat non abangke lahai abang kasapha thulok le yo. Dak ta kok dam bom le yo, chiri arong along ta. Oke. Non abangke hedi neli abangke ladak mondir along abangke hedi, pine prosad pi pine lahai along nangchethon kali don marli amat hedi. Lapu nathu ang ma hedi anke ladak ta monit atum chinilo, mane la Deopani abangke kopi athai lo. Deopani mane itum Karbi pen abangke Arnam Langpi pulo ladak abangke. Laso athai along abangke hedi, Durga si ladak abang, Durga aphan si ladak abang kardomlo lapen nangtum jongsi hedi ladak kopine nangsi nangtum nangning kehang ason ahormu ha jongsi chepapleng hangji pulote hedi ladak abang vang nangpo, nangchechak nangpo, Arnam hedi ladak abang bolidan pi pine lahai chechak tekang nangpo, lapen phita chekok tekang nangpo, lason jalo laso athai abangke. Kevang abang dopikpik ladak hedi, lasi ladak abangke katini atum abang si ke-onglo, kachekok atum abang si ke-onglo ladak abangke. Hala abangke kopi athai ma pulote hedi, ladak abangke hala narikoi karbu bu athai lo don marli, arbu siat titi athai lo la abangke. Dei, dak abangke narikoi karbu bu athai lo. Narikoi karbu bu athai lo dak ke. Anke non ke netum hedi la hem pen nangchinglu nangchingthithe mati di, lasi ladak arlo abangke damdetlo. Dak arlo abang si kardom kardi athai do athai le hedi. Anke masi hedi la arlo lutdunde tame labang thengtekang kleng bo don marli dei. Mane vanglo pu an ke hedi, mane la Durga ma aphan ta ladak ahem along an ke vanglo pu an lo yo. Lasi labang thengtekang hedi. Amat non ladak a-video abang hedi don marli, apan chotlo, lasi mo kaprek kaprek video along le chetong thu na. Yo. Lahai abangke sop kekok pasai di lo dei. Pu masi kok thip lo. Lahai abi ke hedi don marli, pisi ladak juirok rak ma pulote hedi, ladak abangke kelo abi sai di lo, lapen jo la ta lo, chainong ta lo yo. Yo. Lahai hedi ladak kelo pasai di lo. Anke non abangke hedi, nelitum abangke ladak pen kedampo pulo. Lasi ladak Deopani mondir along pur hedi arlo abang lutdun pen along paklang longledetlo, lapen la asap so tame hedi nangpaklang long mati di. Lasi dak video abangke lapu-an chotlo don marli, lasi mo along kaprek video along le chetong thu na. Lasi dak video abangke lapu-an chotlo, tumi thang me song ada dei ho, kurvangthu, bye bye.